Esto no nos llevará mucho tiempo. ¿Qué tal si nos encargamos de estos tíos y luego pillamos algo para comer? Como quieras. Conozco un restaurante cubano cerca que no está mal. ¿Cubano? Dios santo, Nick, estás en Antivicio. Puedes permitirte algo mejor que judías con arroz. ¿Estás de coña? ¿Judías con arroz? Déjame pedir por ti. Tengo una idea. ¿Y si elijo yo el sitio? Te lo juro, no volverás a comer plátanos fritos nunca más. ¿Has probado la comida cubana? Creo que esta vez deberías tomar la iniciativa, ¿vale? Entra con autoridad, comprueba las esquinas, encuentra a nuestro hombre y lo reducimos antes de que puedan reaccionar. Vale, no es mi primera vez. Pero sí conmigo. Vale, vamos allá. Usa tu voz de hombretón. ¡Policía! ¡Vamos a entrar! ¡Policía! arriba, ¡Poned las manos manos a donde la pueda vista! verlas! ¡Que no se ¡Donde mueva pueda ni Dios! verlas! ¡Todos quietos! ¡Alejaos de la mesa! Has ¡Atrás! llamado a la puerta equivocada. ¿Y si me quitas la luz de la cara? ¿Ah? Mierda, tío, venga. Espósalos y salgamos cagando leches. Vale. Oh, estás cometiendo un grave error, hermano. ¡Ah! Date la vuelta. Sin Esto es una movimiento. puta mierda. Ya ves, es un puto chiste. Mañana por la mañana estaré fuera, Poli, y lo sabes. Sí, y ese montón de coca. ¡Los jodan! ¡Un arma! ¡Mierda! ¡Abajo, abajo, abajo! Se ha liado rápido. ¿Pero qué coño ha sido eso? ¿No has comprobado la puerta? Se suponía que yo los esposaba y que tú vigilabas la habitación. Vale. Comprobemos los cuerpos. A ver si averiguamos qué coño estaban tramando. Bingo. ¿Sí? ¿Qué tenemos aquí? Cartera con carne. ¿Te suena? No, callejón sin salida. Es una pena que no quede nadie aquí en interrogar. Estaba harto de hamburguesas. He pillado comida cubana. ¿Alguien tiene hambre? ¡No des un paso más! ¡Vea por él! ¡Vamos, vamos! ¡Es mío! ¡No te muevas! ¡Manos arriba! ¡Solo empeoras las cosas! ¡Maldita sea! ¡Stoddard! ¡Abajo! ¡Ahora!